تزكوا به أنفسهم وتطهروا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أبلغ من وعظ وأصدق من وعد وأنصح من بشر وأنذر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تابعهم بإحسان إلى يوم القيامة وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن كل ما في حتى أصبحت الوحدة سمة الإسلام البارزة. فالعقيدة توحد تصور المسلمين للكون في العالم الغيب والشهادة، والعبادات من صلاة وصوم وزكاة وحج وعمرة توحد مشاعرهم وتجمع قلوبهم على غاية واحدة، وهي عبادة الله وحده والتقرب إليه، كما أن الحلال والحرام والعقوبات على اختلافها تسوي بين الجميع وتوحد بينهم. فخطبتنا اليوم في أهمية وحدة الأمة الإسلامية. Baadiŋ musilimoolu, n si Mansa Kallankee tentu. Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ye a la sariyaŋolu landi, niŋ i ko sariyaŋo wo lemu a la luwaalu ti. A ye a landi a la joŋolu ye, a ye i bee taa, a ye i sooneyandi. A ye i kili fanaŋ, miŋ mu a la joŋolu ti, a ye i kili ka naa kuwolu to minnu ye a loŋ ko wolu le be sondomoolu seneyandi la, a si i jankundi fanaŋ kuu nooriŋolu bee la. Ka seedeyaa ko batu mansa wo mansa te keeriŋ tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke Mansa Kallankee kiliŋo ti, fulankafoo te a la. N seedeyaa ko Muhammadu mu a la joŋo le ti, a mu a la kiilaarimoo le ti. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kawandoo ke miŋ futata daŋo to. Moo le miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata laahidoo dii, laahidoo ye ke tooɲaa ti, ate la laahidoo bee tooɲaayaata laahidoolu bee ti. Konotodiyaa fanaŋ, ate le ye moolu bee konotodiyaa ka tambi moolu bee ti, ate le ye moolu seewondi minnu sonta Ala ma, i sonta kiilaa ma, ate le ye moolu masilandi minnu ye a loŋ ko i balanta Ala ma, i balanta a la kiilaariyaa la. Niŋ a be wo ɲaama, n si kiisoo niŋ neemoo daa niŋ Mansoo bulu, a si a jindi a la kiilaa ɲimmaa kaŋ, aniŋ a la saayiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ moo ɲimmaa koteŋolu minnu bulata i la baara kendoolu nooma ka a beteyandi ko itolu ye a ke ɲaameŋ, fo janniŋ kiiti luŋo be sii la. Wo kiisoo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la, n ka wo le daa niŋ Ala si a jindi ate kiilaa ɲimmaa kaŋ. N ko wo koolaa adamadiŋolu, n si silaŋ Maariyo ɲa miŋ keta Mansa Kallankewo ti. M bee si a kalamuta ko misilimeyaa la kuuɲaalu muumee bee, a ka miŋ kili, wo le mu ka misilimoolu bee kili i ye ke kiliŋo ti, i ye kafu ɲoo ma, i ye i la laayinoolu muta. Niŋ a be wo ɲaama, i be a je la ko i la wo kilimbaayaa ka ke i bulu taamanseeroo le ti, miŋ ye a loŋ ko a be finti la banta, mansa koteŋolu ɲaa be tara la ɲaariŋ i la wo kafuɲoomoo la. Wo le ye a tinna bii kutuboo be ke la miŋ ti, wo le mu kummaayaa miŋ be kiilaa la mantoolu, miŋ mu misilimoolu ti, i la kilimbaayaa, i la kewo kiliŋo ti, kummaayaa miŋ be jee, kutuboo be kacaa la wo la. Niŋ ŋa koroosiroo ke adamadiŋolu la tafundoolu, miŋ mu misilimeyaa tafundiri kendoo ti, ate ka i la miiroolu aniŋ i la jeeroolu bee ke kiliŋo le ti, miŋ mu misilimoo le ti. Ɲiŋ duniyaa kono miŋ ye a loŋ ko niŋ kulloo bi jee moo ka a loŋ, moo buka a loŋ niŋ a maŋ ke Mansa Kallankee kiliŋo ti, niŋ bankee bi jee a si ke noo a ye miŋ londindi wolu la, wolu si wo loŋ. Ala batoolu fanaŋ, miŋ be ko saloo, miŋ be ko suŋo, miŋ be ko jakoo, miŋ be ko hijoo, miŋ be ko umra, i bee ka adamadiŋolu miŋ mu misilimoolu ti, i la kalamtaroo a ka wolu le kafu ɲoo ma, niŋ a si ke kiliŋo ti. A ko niŋ a be wo ɲaama, i si a je ko a ye sondomoolu taa, a ye i kafu ɲoo ma, ka taa nata kiliŋ tobendi, wo natoo, wo le mu ka Ala dammaŋ batu a kiliŋ, fulankafoo te a la. Aniŋ ka kuwolu baara, miŋ si a tinna n si sutiyaa wo Mansa Kallankewo ma. A be wo le ɲaama, niŋ i ye a je halaali feŋo naata, i ye a je haraamu feŋo naata, yankankatoolu fanaŋ loota, niŋ moo seleta haraamu kuwolu ma, baraajoo fanaŋ be looriŋ niŋ moo seleta halaalu kuwolu kaŋ doroŋ. Ɲiŋ noonoolu, i fasoŋ fasoŋ jamaalu lemu, niŋ yankankatoo lemu, niŋ baraajoolu lemu, a ko wolu bee ka miŋ yitandi doroŋ, wo le mu puru misilimoolu ye ke kiliŋo ti, aniŋ i la laayinoo ye tara temberiŋ, i kana janjaŋ. وكما أن فروض الكفاية وطلب ما يسد حاجة المجتمع ويوفر له الكفاية من علوم وحرف وصنائع ونحوها تجمع بينهم في المسؤولية وتوحد بينهم في السعي لتوفير تلك الحاجة. A be wo le ɲaama, doolu maŋ ke duni kuliŋ baalu ti misilimoolu kunna, i ka a fo meŋ ye fardu kifaaya. Niŋ i ye a moyi sariyaŋo to doroŋ, wo le mu kuu wo kuu niŋ a tara moo dantaŋ loota a la doroŋ, a si kaaɲaŋ hani moo bee maŋ loo a kuwo la. I ka a fo wo le ye fardu kifaaya. A be wolu kono, Ka ɲinindiroo ke kuwolu la minnu ye a loŋ ko society be sola la a la, a la haajoo le mu wo ti, ka a tobendi, ka a sotondi fo a ye kaaɲaŋ, ka bo londoo to, niŋ n lafita ŋa kanda, woto n be moolu le bula la i ye londoo karaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ wolu be jee doroŋ society te sola la koteke puru ka londi doo soto kote. Meccoo fanaŋ be wo le ɲaama, n be moolu le bula la i ye meccoolu karaŋ, i fasoŋolu bee la, niŋ i ye a je ko niŋ wo nangamoo sotota doroŋ, society be wasa la le silaŋ, ka a je ko wolu moolu si moolu la haajoo tobendi noo wo meccoolu to. A be wo le ɲaama faktiiroolu fanaŋ, wo lemu compagnie baalu minnu ka loo bankoo kaŋ, i ka kuwolu taa ka i dadaa, saafuna dadaa dulaa loŋ baŋ, walla siwolu dadaa dulaa loŋ baŋ, walla bayi dadaa dulaa loŋ baŋ. Niŋ wolu fanaŋ sotota kara la doroŋ, i si a je ko wo si kaaɲaŋ, a te ke la ko forcé silaŋ mantoo bee ye wuli puru ka wo siifaa ke. A ko wo siifaalu, sariyaŋo ka miŋ yitandi wo to, wo le mu moolu ye ke kiliŋo ti, i si a je ko, i si a kalamuta ko ɲiŋ mu itolu bee la dunoo le ti, fo ye moo dantaŋ tomboŋ minnu be tara la looriŋ wo kaŋ. Niŋ a be wo ɲaama, i la natoo niŋ i la ɲinindiroo bee, i si a je ko a si soto, i la sooloolu bee si tobeŋ, i bee si ke kiliŋo ti. والإسلام فرض التقاء المسلمين في كل أسبوع مرة في صلاة الجمعة، كما شرع لهم الاجتماع في جملة من المناسبات السارة منها والحزينة على حد سواء. فالمسلمون يجتمعون في صلاة العيدين وصلاة الجنازة والاستسقاء والكسوف، كما حض الإسلام على صلاة الجماعة وضاعف عليها الأجر. Misilimeyaa waati wo waati, a ka lafi le kiilaa mantoolu ye ke kiliŋo ti. A ko i be a je la ko misilimeyaa ye ɲiŋ farilayandi, wo le mu a ye ɲiŋ ke dunoo ti misilimoolu kaŋ, puru i si kari beŋ lookuŋo kono siiɲaa kiliŋ. Wo le mu bii ali be bendiŋ juma luŋo la jaŋ, puru ka jumoo taa ka a sali. Misilimoolu bee ɲanta kafu la wo le ɲaama, jumoo to jaŋ ne, juma koteŋ jana, aniŋ jana. Ɲiŋ bee mu muŋ ne ti? Ɲinindiroo le mu niŋ misilimoolu kaŋo si ke kiliŋo ti, bee mu sooloo le ti puru misilimoolu ye ke kiliŋo ti, i ye kafu, i ye ɲoo dete, i ye ɲoo deemaa. Niŋ a be wo ɲaama, kuu wo kuu be misilimeyaa tiɲaa la, i si a kele noo, i bee niŋ i bee kafuta. A ko wo le ye a tinna misilimeyaa ye sariyaŋo landi, walla a ye luwaa landi, puru moolu si kafu ɲoo ma n na beŋolu to minnu ye a loŋ ko i ka soto n na society kono, a be ke la seewoo beŋo le ti baŋ, walla a be ke la niikuyaa beŋo le ti baŋ. Niŋ n ko seewoo beŋo, maaɲo bitoolu be wolu kono, kulliyolu be wolu kono, aniŋ feeti mesendiŋ koteŋolu. Niŋ n ko sunuu beŋolu, saŋolu be wolu le kono, aniŋ niŋ koleyaa jiita bankoo kaŋ. A ko wolu bee, a lafita ka misilimoolu kaaɲandi, i bee ye ke kiliŋo ti, i ye kafu ɲoo ma. Waati wo waati niŋ sunuwo naata, misilimoolu ka kafu, niŋ diyaa fanaŋ naata, misilimoolu ka kafu, a bee mu ɲinindiroo ti niŋ mantoolu si ke kiliŋo ti. A ko i ka kafu ɲoo ma le fanaŋ, niŋ a tara bannaa saloo walla sunkari saloo siita, i si a je ko misilimoolu ye kafu ɲoo ma. Muŋ ne mu wo ti? Puru i bee si ke kiliŋo ti, i si i la kaŋo landi dulaa kiliŋ, i bee si ɲoo moyi, i si ɲoo dete, i si ɲoo maakoyi. Wo le wolu bee naati. A ko i si a je ko niŋ moo banta doroŋ, misilimoolu si kafu, i si sali wo furewo ma, feŋ wo feŋ teŋ puru ka Ala daani, i kaŋolu ye ke kiliŋo ti wo to, ŋaniyolu ye ke kiliŋo ti, natoolu ye ke kiliŋo ti, niŋ i ye Ala daani, i si a je ko a si soŋ a ka miŋ daani. A be wo le ɲaama niŋ a tara jaa le keta, jiyo maŋ naa, misilimoolu ɲanta kafu la ɲoo ma le, i si a je ŋaniyolu ye ke kiliŋo ti, ka miŋ daani a bee ye ke kiliŋo ti, i ye i ɲaadaa tiliŋ mansake kiliŋo kaŋ, miŋ keta Ala ti, niŋ i ye daaniroo ke Ala si jiyo naati. A be wo le ɲaama niŋ tiloo niŋ karoo mutata fanaŋ, misilimoolu ɲanta kafu la le i ye sali. Niŋ i kafuta doroŋ, i be a je la ko barakoo bi naa jee, niŋ i ye miŋ duwaa Ala si a muta. A ko a be wo le ɲaama misilimeyaa ka misilimoolu suusundi. Sali waati wo sali waati i si feere ke, niŋ i be a sali la i ye saloo ke niŋ jamaa la. Wo le moolu bee ye dulaa waliŋ, daameŋ ye a loŋ ko i bee be kafu la jee, a be ke la misiroo ti baŋ, a be ke la i dinkiraa le kerekere baŋ, puru i si sali jee. Ɲiŋ bee mu ɲiŋ ne ti, natoo miŋ be jee, wo le mu puru sondomoolu ye ke kiliŋo ti, i ye ɲoo je, i bee ye tara laayini kiliŋo to. A ko niŋ a keta wo ɲaama doroŋ, وضاعف عليها الأجر. I be a je la ko Ala be baraajoo miŋ a ɲanta a dii la moo kiliŋ na, a ka a double le, wo le mu a ka a senkaŋ-senkandi le, fo a ye siyaa. Woto janjaŋo mu kooroo le ti, janjaŋo mu nimisoo le ti, janjaŋo mu talaa le ti, mu kooma seyoo le ti. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل صلاة الجمع على صلاة الواحد 25 درجة. I si i lamoyi, niŋ i si a kalamuta ko, woto ka dete ɲoo la, ka kafu ɲoo ma, ka ke kiliŋo ti, wo le mu kuwo ti miŋ si kunnadiyaa dii n na duniyaa niŋ laakara. Hadiisoo ɲiŋ ye a muta ne Abi Hurayrata ma ko n na kiilaa صلى الله عليه وسلم ɲiŋ ne banke ko, fesimanteyaa miŋ be jamaa saloo to, aniŋ moo kiliŋo la saloo, a kuŋ kiliŋo a la buŋ kono waŋ, fo a la dinkiraa wo dinkiraa, niŋ a dammaa le salita doroŋ, différence miŋ be i teema baraaji 25. Niŋ ite salita i dammaa, i si baraaji kiliŋ soto, misaali ke, Niŋ i niŋ jamaa sotota, salita, i si baraaji 25 soto, kiliŋ wo kiliŋ be jamaa kono saloo la, a maarii ka baraaji luulu le soto a kafuɲoo la sababoo kamma. Woto misilimeyaa kiliroo ke puru m bee kafu, ŋa dete ɲoo la, ŋa ɲoo maakoyi. ودعا الإسلام إلى تسوية الصفوف وتراصها، وحتى إذا صلى المسلم وحده في خلوة لم تزل الجماعة في ضميره، فهو إذا ما ناجى الله ناجاه بصيغة الجمع، وإذا دعاه دعاه بصيغة الجمع، إذ يقول: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. سورة الفاتحة، آية 5 و6. Misilimeyaa ka misilimoolu kiliŋ, niŋ i be saloo la, i ye i la safoolu taa, i ye i kiliŋ. Wo le ye a tinna niŋ alimaamoo niŋ safoolu loota doroŋ, i ɲanta kuma le ma doroŋ, i ye a fo i ye ko ali ali la safoo tiliŋ. Niŋ safoolu maŋ tiliŋ doroŋ, sondomoolu te tiliŋ na, wo lemu i te tara la deteriŋ ɲoo bala, nafoolu fanaŋ te kiliyaa la. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, a la jamaanoo la, niŋ i ye saloo londi doroŋ, a ka taamaŋ taamaŋ safee foloo to, a ye finti, a ye taa miŋ be wo noo kaŋ, fo safee labaŋo kooma jaŋ, a ye jee bee koroosi fo a tembeta, fo a regleta le, a keta a ɲaama, a si naa muru naŋ, a ye takbirul ihram ke, a ye moolu salindi. Umar ibn Khattab la jamaanoo mu wo le ti, wo le ye a tinna a kummaayaata baake. Muŋ ne ye a tinna a ka fo, puru natoolu niŋ ŋaniyoolu, aniŋ miiroolu, aniŋ jeeroolu si ke kiliŋo ti, ɲiŋ lookuŋ kiliŋo kono, aniŋ sali waati luuloolu fanaŋ niŋ a ke wo ɲaama, i be a je la ko waali waali meseŋolu miŋ ka tara n teema, Ala be i talaa la le. A ko hani moo kiliŋo be sali la a kammaŋ, a be kiideeriŋ, a be saloo la doroŋ, a ko i si a kalamuta ko jamaa kuwo ɲanta tara la a sondomoo kono le. Ɲaa jumaa le mu? A ko kaatuŋ miŋ be sali la a damma, a boŋ ko moo loŋ miŋ niŋ a maariyo be kulloo la, miŋ keta mansa kallankewo ti. Anduŋ niŋ misilimoo kiliŋo niŋ a maariyo be kulloo la doroŋ, a ɲanta miŋ je la a ɲaa kiliŋo la wo le mu, a niŋ feŋ baa le ka kulloo, feŋ jamaa baa le ka kulloo, wo le ye a tinna kumakaŋolu ɲanta ke la jamaa kumoo le ti. Kaatuŋ niŋ a be duwaa la, duwaaraŋo bee ka ke jamaa duwaaraŋo le ti. I lamoyi Alkuraanoo ka a fo n ye ko, إياك نعبد. Ite Ala, n ka ite dammaa le batu. I maŋ a fo ko nte dammaa ka ite le batu de, hani. I ka a fo a ye ko ntolu muumee bee ka ite le batu. Hani i dammaa le be saloo la, i ɲanta a karaŋ na teŋ. Niŋ moo jamaa fanaŋ be sali la, i ɲanta a karaŋ na teŋ. Woto i si a kalamuta hani i dammaa be sali la, jamaa miiroo niŋ jamaa jeeroo ɲanta tara la i sondomoo kono le. I ka a fo a ye ko وإياك نستعين. Anduŋ n ka deemaaroo fanaŋ ɲini ite le bulu, ntolu muumee bee. اهدنا الصراط المستقيم. Arabu kaŋo le wo ti. Ntolu bee kanda ka taa sila tiliniŋo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko ite le be diɲaariŋ wo la, i be lafiriŋ wo la. أيها المسلمون، لقد خص الله تعالى أمة محمد صلى الله عليه وسلم بجملة من الفضائل ميزها بها على بقية الأمم. ومن هذه الفضائل ما جاء عن حذيفة بن اليمان قال: فضلت هذه الأمة على سائر الأمم بثلاث: جعلت لها الأرض طهورا ومسجدا، هذا واحد، وجعلت صفوفها على صفوف الملائكة، هذا ثانيا، كما ميزها الله تعالى بعظيم الأجر على قليل العمل. Musilimoolu, mansa kallankewo de, a ye kerekerendiroo le ke kiilaa mantoo ye, sallallahu alaihi wasallam, fesimanteyaa jamaa la miŋ ye a loŋ ko moo te yaatee noo la, miŋ si yukudari noo. Miŋ ka a tinna la ko, kiilaa la mantoolu niŋ manta koteŋolu te kiliyaa la, itolu le be tara la manta wo manta santo, i ye miŋ soto manta koteŋ maŋ a soto. A ko a be wo fesimanteyaalu kono, Imam Huzaifa ye miŋ naati, Ibn al-Yamani a ko musilimoolu, atolu le fesiyaata manta koteŋolu, kiilaa mantoolu atolu le fesiyaata, walla ali fesiyandinta le manta koteŋolu la, kuu jamaa la, miŋ ye a loŋ ko a te tambi la kuu saba la doroŋ, wolu le ye a tinna ali fesiyaata manta toomaalu la. Wo le mu moo koteŋolu miŋ laata janniŋ kiilaa mantoolu bi naa, kiilaa la mantoolu le fesiyaata wolu ti kuu saba le kamma. Wo kuu saboo a ko, mansa kallanke ye bankoo ɲiŋ taa, a ye a ke ali ye jiyo ti. Niŋ jiyo ti jee, ali si bankoo taa, ali si a faŋ seneyandi wo la. Aduŋ ali si sali bankoo faŋo kaŋ ne, wo le mu ali si loo bankoo kaŋ, ali faŋolu fanaŋ ye bankoo maa niŋ ali be saloo la. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto manta to, janniŋ kiilaa la mantoo bi naa. Wo mu sooneyandiroo le ti. Fulanjaŋo a ko, niŋ ali loota ali ye ali la safoo tembendi, hakkiloolu bee ka ke kiliŋo ti, ŋaniyoo bee ka ke kiliŋo ti, jeeroo ka ke kiliŋo ti, miiroolu bee ka ke kiliŋo ti. A boŋ ko niŋ n be a misaali la, ko niŋ maleekoolu fanaŋ loota, kaatu wolu la safoolu nene buka jenke muumee ke, niŋ i be Maariyoolu batu la, anduŋ wolu mu Ala batulaalu le ti, biriŋ i daata luŋ meŋ fo janniŋ Ala be a la duniyaa taa la a niŋ a kono kono feŋo la. A ko wo fanaŋ muluŋo ɲiŋ, atolu mu kiilaa la mantoolu doroŋ ne ye wo soto, ali la safoolu ye ke ko maleekoolu la safoo ti. A maŋ daŋ jee, a ko, ŋa kuu le kerekere ali ye, wo le mu Ala ye kuu baa le kerekere mantoolu ye miŋ keta kiilaa la mantoo ti. I ye baarandiŋ ke, i ye baara baa baraajoo soto. I ye baarandiŋ ke, i ye baraajoo baara baa soto, wo fanaŋ mu kiilaa mantoo doroŋ ne le ye wo soto, mansa koteŋolu maŋ soto. وأمة المحمدية هي التي تجيء يوم القيامة بسيماء مميزة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من الوضوء، سيماء أمتي ليس لأحد غيرها، كما أن صلاة المسلمين لم يصلها غيرهم. عن معاذ بن جبل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اهتموا بهذه الصلاة فقد فضلتم بها على سائر الأمم ولم تصلها أمة قبلكم. A ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye yitandiroo ke, a ko kiilaa la mantoolu, wolu le bi naa yawmal qiyaama. Taamanseeroo be tara la i bala le, miŋ ye a loŋ ko i niŋ i dooɲoolu be fata la wo taamanseeroolu la. Wo le be a tinna la moolu ye i suutee moolu kono ko, ɲiŋ ne mu kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la mantoolu ti. A ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲiŋ ne baŋ ke ko, a ko تردون علي غرا محجلين. Ali bi naa n kaŋ, n na mantoolu, ali bi naa nte kaŋ. Ali suufoolu minnu ka salijiyo maa, niŋ moo ye salijiyo muta, dulaalu minnu ka salijiyo maa, wolu bee ka tara malamalariŋ ne, i ka a miira ko lampoo le mu salijiyo kamma. A ko wo mu taamanseeroo le ti, miŋ be tara la n na mantoolu kaŋ, a te tara la mansa koteŋ kaŋ. Woto mantoolu, kiilaa mantoolu ɲanta ke la kiliŋo ti. A ko a be wo le ɲaama, niŋ musilimoolu salita, i la saloolu, musilimoolu la saliɲaa, mansa koteŋ nene maŋ a ɲoŋ saloo fanaŋ ke. Kiilaa la mantoo dammaa le ye wo saloo ke. عن معاذ بن جبل, i ye a mutandi wo ma ko, ali ɲiŋ saloo taa, ali ye a kummayandi, atolu kiilaa la mantoolu. Wo le ye a tinna ali fesiyaata mansa toomaalu bee ti. Kaatu mansa koteŋ nene maŋ a ɲoŋo saloo ke, janniŋ atolu ka naa. Hani niŋ a maŋ a fo fanaŋ, n si a kalamuta ko mansa koteŋ te naa koteke, niŋ a si sali ke, miŋ niŋ ɲiŋ si muluyaa walla niŋ a si fata. Kaatu ɲiŋ ne mu mansa labaŋo ti, n be futa la jee. ومن خصائص هذه الأمة أنها لا تجتمع على ضلالة، وأن الله بارك لها في بكورها بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن طائفة منها تبقى ظاهرة على الحق متمسكة به إلى قيام الساعة. A be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko Ala ye wolu le kerekere kiilaa la mantoolu ye, ɲiŋ kamma ko puru i si ke kiliŋo ti, a ko i nene te kafu la muumee ke puru ka filibanteyaa balundi. Abadan. Filibanteyaa be dati la daa wo daa, a be ke la moo kiliŋ ti, a be ke la fula ti, a be ke la saba ti baŋ, fo moolu ye soto miŋ si a fo moolu ye ko, ɲiŋ mu filibanteyaa le ti, ali balaŋ a la, ali i koo dii a la, ali a tu jee, a maŋ ke a ti. Wo te fo la kiilaa la mantoolu kono, jamaani wo jamaani la. A ko koteke, Ala ye kiilaa la mantoolu ɲiŋ, a ye barake baa le ke i to, ɲiŋ kamma ko i la soroo miŋ i ka wuli subaa juunoo la, puru ka taa Ala batu, kiilaa la duwaa kamma, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, jamaa moolu be soto la n na mantoolu kono, minnu be tu la looriŋ n na sila tilindiŋo kaŋ, i be tara la looriŋ n na tooɲaa kaŋ, i be a muta la le kendeke, fo janniŋ laakira luŋo be sii la, wolu te bo la wolu noo to muumee ke. Faaroo si ke noo, sorondiroo si ke noo, bayiroo si ke noo, mantooroo bee si ke noo, wo moolu kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari wo moolu te fo la, fo janniŋ duniyaa ye kidi, wo moolu be tara la jee. ولئن كانت هذه الأمة آخر الأمم فإنها أكرمها على الله، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: إنكم وفيتم 70 أمة، أنتم آخرها وأكرمها على الله. البخاري. Hani niŋ a tara ko ɲiŋ mantoo le mu manta labaŋo ti mantoolu bee kono, bari ate le fanaŋ buuɲaata Ala ye ka tambi manta toomaalu bee. N be sembe la miŋ to le, kiilaa la kumakaŋo sallallahu alayhi wa sallam, a ye miŋ baŋ a ko, atolu le keta manta 70-njaŋo ti ka mantoolu timmandi. Mantoolu niŋ be a yaata la, woto n si a fo ko, 79, wo le tambita kooma. Ɲiŋ kiilaa mantoo le keta manta 70-njaŋo ti, a ko atolu le manta labaŋo ti, anduŋ atolu le fanaŋ buuɲaata Ala ye. Imam Bukhari ye a fira a la kitaaboo kono. أيها المسلمون، بناء على هذا التكريم وهذه الفضائل، فعلى الأمة أن تحفظ خصائصها وسمتها ولا تذوب في غيرها بتقليدها والتشبه بها، ومن يفعل ذلك يكون قد خرج عن الإسلام. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ليس منا من تشبه بغيرنا، لا تشبهوا باليهود والنصارى. ويقول في حديث آخر: من تشبه بقوم صار منهم. Baadiŋ musilimoolu, lamoyirilaalu, maabeelaalu, niŋ a tara ɲiŋ buuɲaa be keriŋ kiilaa mantoolu kaŋ, ɲiŋ fesimanteyaalu bee ŋa miŋ bee fo kooma, i be laariŋ kiilaa la mantoolu le kaŋ. Woto ɲiŋ mu dunoo le ti kiilaa mantoolu to kaŋ, puru i ye kantaroo ke ɲiŋ kerekere feŋolu miŋ Ala ye i kerekere i la, a kana kani i ma. Ɲiŋ taamanseeri kendoo miŋ ye a loŋ ko Ala ye i wasifa a la, wo le mu a ye i mankutu a la, a kana kani i ma. I kana yeluŋ ka taa mansa koteŋo la cosaanoolu nooma, walla i la keeɲaalu, walla i la maaɲaalu, walla i la kumakaŋolu. I kana i faŋ muluntaɲooyandi niŋ mansa koteŋolu la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko niŋ moo ye wo baara doroŋ, a maarii be ke la moo ti miŋ fintita misilimeyaa la sankaŋo kono, wo le mu a fintita misilimeyaa ye banta la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ ne banke, a ko, ɲiŋ maŋ tara ntolu la gurupoo kono, miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ muluntaɲooɲaandi niŋ ntolu tanoo la. Wo le mu a la muluŋo niŋ ntolu tanoolu muluŋolu ye kiliŋ. A la baaroo niŋ ntolu tanoolu baaroolu ye kiliŋ. A la miiroo niŋ ntolu tanoolu la miiroolu ye kiliŋ. A la jeeriɲaa niŋ tanoolu la jeeriyaa ye kiliŋ. A ko wo maarii maŋ tara ntolu la safoo kono. A ko ali kana ali faŋ muluntaɲooyandi Yahuudoolu la aniŋ Nasaara. Rawahu Darimi, Imam Darimi ye wo fii la. Kiilaa ye a banke hadiisi doo kono, a ko, moo-wo-moo ye a faŋ muluntaɲooyandi ɲiŋ moolu la, minnu maŋ ke kiilaa la mantoolu ti, siniŋ saamoo a niŋ wolu le mu. Wo le mu sara minhum, a be tara la wolu le kono. فأسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. عباد الله، إن من الأمور التي يجب علينا أن نعرفها وأن نعمل بها بعد المعرفة للوصول إلى وحدة الأمة وتوحيد كلمتها وصراطها الرجوع في المشكلات والمتشابهات إلى أهل العلم والرأي والفقه والبصيرة، لا إلى السلف ولا إلى المناصب والجاه، وذلك أن الله سبحانه وتعالى قد خلق الناس متفاوتين في الفهم والبصيرة، وليس كل من حمل علما كان فقيها مستبصرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب حامل فقه غير فقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. أخرجه أحمد وإمام ابن ماجه. فشتان بين حفظ العلم وفهمه وفقهه. الأول يكون مقدورا عليه عند كثير من الناس، والثاني يقل ويندر جدا. ولهذا وجب على المسلم المستبصر أن يعود إلى من هباهم الله علما وفقها وحسن رأي ومشورة فيما أشكل عليه من أمر الدين. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بذلك في القرآن الكريم، حيث قال عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. سورة النساء، آية 83. Baadiŋ musilimoolu, n si Mansa Kallankee tentu, Mansoo miŋ taa mu duniyaa niŋ a kono kono feŋo ti. Labaɲaa ɲimmaa aniŋ kunnabiyaa, waati wo waati a be Ala ɲaasilaŋ na dammaalu le ye. Kunnakuyaa fanaŋ duniyaa niŋ laakira a be moolu la minnu ye a loŋ ko i ka misilimeyaa tooɲee, i ka musilimoolu tooɲee, i ka Ala tooɲee. Ka seedeyaa ko batu mansa wo mansa te keeriŋ tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke Ala kiliŋo ti, fulankafoo te a la. Ka seedeyaa ko Muhammadu mu a la joŋo le ti, a mu a la kiilaarimoo le ti. Wo koolaa a la joŋolu, wo le mu Ala la joŋolu. N si a kalamuta ko a be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu mu waajiboolu le ti. Dunoo le mu ntolu bee kaŋ puru ŋa i kalamuta. Niŋ ŋa i kalamuta fanaŋ, n ɲanta ŋa i baara. N be i baara la muŋ ne kamma? Puru n si futa, ŋa ke noo kiliŋo ti, n na jeeroo niŋ n na miiroolu, n na baaroo niŋ n na fookumoolu ye ke kiliŋo ti. Niŋ i ye a je ko n na kalimoolu be ke la kiliŋo ti, n na taaraŋ siloo fanaŋ ye ke kiliŋo ti, fo ŋa muru wo kuwo le kaŋ. Wo le mu muŋ ti? Wo le mu niŋ a tara problème wo problème sotota, kuwo jakaseeta n bulu doroŋ, ŋa muru londi tiyolu yaa, aniŋ miira kendoo tiyolu yaa, aniŋ minnu ye fiqha soto, i ye jeeroo soto. N kana muru dalasi kaŋ de, n kana muru palaasoolu kaŋ, aniŋ jaahoo, wo le mu moolu ye i cika, moolu ye i je moolu kono. N kana muru wo to de, niŋ n muruta wo to n be fili la le. Kaatu Mansa Kallankee subhanahu wa ta'ala, a ye adamadiŋolu daa, a ye i tiyandi ɲoo ti le, wo le mu a ye i warandi ɲoo ti, wo le mu a maŋ i ke kiliŋolu ti, a ye i dandi ɲoo ti le, fahamoo to aniŋ jeeroo to. A maŋ ke ko moo wo moo ko ŋa londoo le karaŋ doroŋ, a maarii si ke fiqhoo ti, a maarii si ke fiqha moo londo tiyo ti. A ko wo maŋ soto. A maarii si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si moolu jeerindi tooɲaa la. Hani, londi cikalaa bee maŋ ke fiqha moo ti, londi cikalaa bee maŋ ke moo jeerindilaa ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye a banke, a ko, a si ke noo moo ye fiqha londoo soto, bari a maŋ a faham. A maŋ wo fiqha faŋo faham. A si ke noo moo ye fiqha londoo cika naŋ, a ka a samba minnu ye, wolu le ye wo soto ka tambi ate. A ka a fo minnu ye, wolu le ye wo soto ka tambi ate faŋo ti. Bari a si ke noo a maŋ bo wo kalama. Imam Ahmad niŋ Ibnu Maja, wolu le ye wo hadiisoo kiilaa. Sariŋo ye a yitandi a ko différence baa, fatamfansi baa le be ka londoo taa ka a tanka kuŋo la, ka loo ka a foofoo la doroŋ, aniŋ ka londoo faham, aniŋ ka fiqha soto tooɲaa la. A ko foloo foloo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo bee ka wo noo le, moo jamaa ka a noo, wo le mu ka loo ka diyaamu. Surtout na society, kuuraŋ kiliŋ ne be jee. Niŋ moo ka Araabu kaŋo fo doroŋ, wo mu ustaasoo le ti. Niŋ moo ka Araabu kaŋo fo doroŋ, wo ɲanta sariŋo kiitii la le. Niŋ moo ka Araabu kaŋo fo, wo ɲanta Alkuraanoo faham la le. Niŋ moo ka Araabu kaŋo fo, wo ɲanta hadiisoo faham la le. Wo mu maadiŋo le ti, ŋa wakili, janniŋ sanji dantaŋ ŋa dukare ŋa a jaraba. N be a jara la ɲaadii le, niŋ a tara misilimoolu ye kafu kende le soto, miŋ be loo la bankoo kaŋ, kuu wo kuu niŋ problemoo le mu a be dendiŋ diinoo la karoo la, meŋ wo meŋ komata i ye i kili, i ye a fo i ye a taa miŋ, muŋ ne ye a tinna i ye a taa jaŋ, foloolu ye a taa jee le baŋ, muŋ ne ye a tinna ite be a taa la jee, foloolu maŋ a taa jee. Fo n kana moyi ka bo bii la i kana kuma. Wo le ɲanta soto la bankoo kaŋ. Bari niŋ wo maŋ soto doroŋ, n be ɲoo teemiŋ na teŋ ne. Doolu i d'accordta moo miŋ na doroŋ, i ye a je ko wo le mu lonnaa ti, ɲiŋ doolu niŋ a la jamaa le mu, ɲiŋ doolu a la jamaa le mu. Diyaamoo fele a be siyaariŋ. Niŋ Hamadi Alla kuwo bota jaŋ ne, bankoo talaata talaa daa jamaa la. Alhamdulillah. Saayiŋ koteke, kafoo miŋ be looriŋ ka musoo la foriyaa dii a la, bawo a tooɲeeta le, misilimeyaa la jeeroo to. Itolu la jeeroo to, misilime kundaa to. Musoo tooɲeeta le, dindiŋ mereŋo tooɲeeta le. Bari musoo maralaa maŋ tooɲee, dindiŋo wuluulaa wo maŋ tooɲee, maŋ haaju soto wolu la kuwo to. Ala ka tooɲee le, wo bee maŋ je. Bawo niŋ ali ye koroosiroo ke, saayiŋ karambuŋolu soronta le. Ite si tooɲi kiliŋ na saayiŋ de i te a je la, fo kiliŋ kiliŋ, Ala balafaata be jee doroŋ. Saayiŋ muŋ ne be yele la, futuboloo le be yele la. Aniŋ baa dandaŋo taamaŋ taamaŋolu le be yele la. Aniŋ n wuluuta luŋ kaari wo patiyolu wolu le be yele la. Saayiŋ wo le ɲanta ke la. Bari niŋ karammoolu yeleta, dindiŋolu ɲanta soobeyaa la ka karaŋ doroŋ, i si a fo ko wuraaroo i si naa toodi. Ɲiŋ kamma ko i ka taa i la misilimeyaa karaŋ. Saayiŋ karammoolu soronta, i ɲanta i ye taa sitoodi. Niŋ karaŋ waatoo siita, i si chance soto i ye i la misilimeyaa karaŋ, bari i si taa sitoodi. Janniŋ 4 o'clock doroŋ, nawetaanoo be dati la le. Wo le futubooloo miŋ ka toonu samaa kono. N na moo kendoolu diŋolu bee be tara la jee, fo saafoo ye i tara jee. I te alansaroo sali la, i te fitiroo sali la, i bi naa, i be nooriŋ, i be bataariŋ, i te saafoo sali la. Wo le mu kuwo ti miŋ be kele kaŋ. N maŋ a loŋ moolu ɲanta i fundoolu yele la, i ye duniyaa koroosi a ka taama ɲaameŋ, ɲiŋ bee ka soosoo, a bee ka misilimeyaa le against. Feŋ ti jee, kaatu kaafiriyaa koolaa, kana tewoyaa janna la banta la, abadan. Ɲiŋ diina toomaalu bee mu kaafiri diinoo le ti. Wo le ye a tinna i maŋ a je ko niŋ dindiŋolu kasaarata, wo mu kasaaroo le ti society ye, a mu kasaaroo le ti misilimeyaa ye, a mu tanoo le ti Ala la karoo maafaŋo la. Itolu te a je la wo ɲaama kaatu kaafiriyaa koolaa, junube te wo ye santo la. Alifaalu seedaani i si koroosiroo ke wo to. Wo le ye a tinna ko, fatamfansi baa le be moolu la minnu ye a loŋ ko i ka londoo cika i kuŋo la, aniŋ minnu ka a faham, i maŋ ke kiliŋo ti. A ko foloo de ka londoo cika kenseŋ ke doroŋ, donc ŋa loo ŋa Araabu kaŋo fo, feŋ luulu be cootiriŋ jaŋ ne. N mu ustaadoo le ti, Alhaji Simiso be dundiŋ ɲiŋ na, a fooriniŋo a niŋ a karandiŋ ɲimmaa loŋ miŋ ŋa a karaŋ naŋ Sawudi. Niŋ nte kumata doroŋ, nte le moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa sariyaŋo loŋ, ŋa fiqha loŋ. Anduŋ doolu ka soŋ ne n na society kono, hakili kese dunkeelu ye a loŋ. Niŋ i la montoroo tiɲaata, i la montoroo tiɲaata, i buka a samba ka finti ali yaa. Musa Dramé ɲolu yaa, i buka taa jee, i ye taa i la montoroo dadaa jee. A be sutiyaariŋ jaŋ, niŋ miŋ la montoroo panta, i ye a samba a yaa ka finti a le, a be a dadaa noo la. Laa, ntolu bee ka soŋ wo la. Bari niŋ Ala la kiitiyo naata, i ɲanta minnu ɲininkaa la wo la, i te i ɲininkaa la wo la. Hani, n be a je la ko miŋ ka Araabu kaŋo fo, a nene ka kuraŋo karaŋ ne, a nene ka motoo karaŋ ne, a nene ka batiroo karaŋ ne, a nene ka karaloo karaŋ ne, bari a ka Araabu kaŋo le fo doroŋ, ustaasoo loŋ, batu ŋa a ɲininkaa, a ɲanta wo loŋ na le. Ɲiŋ ne ye society batandi. Niŋ i diyaamuta i ka a fo tana, a la moolu ye wuli naŋ kara doo la. Bari misilimeyaa ɲiŋ, moo wo moo ko i be a jensi la, moo wo moo ko i be a jimbi la duuma, ite le be jii la. A meeta a tariyaata, ite le be jii la. Anduŋ Ala niŋ ye a sootee niŋ ɲaŋo la doroŋ a si i punish duniyaa kono jaŋ, janniŋ i ka finti jaŋ i ye i halaki. Ŋa a miira ŋa ɲoo sarti wo la jaŋ ne, ali ye doolu je. Niŋ i lafita i ka moolu suboo kuntuŋ kuntuŋ, i ye a ke firijoo kono, i ye a tabi, i ye a domo. Ala si yanfa i ma, a ye i batu fo laakira. Bari niŋ i ye a soke niŋ ɲaŋo la doroŋ, a te yanfa la janniŋ i be faa la, i be halaki la, duniyaa moo bee ye a je. I la miliyoŋolu ke banque, i ka taa kamma, dalasi ka diyaamu, i buka diyaamu sariyaŋo la tooɲaa la. Niŋ i ko kaari diyaamuta, ntolu fanaŋ be a murundi la de. Hani, ali wo kili baŋ. A ye a bo daameŋ, aniŋ ite ye a bo daameŋ, ali ye i juubee daameŋ, kiliŋo taa lamputa. I ye taa landi, wo le mu kiliroo ti, wo le mu tooɲaa ti. Bari n be loo la n na loo dulaa to doroŋ, niŋ a maŋ ke wo ti, nte be loo la jaŋ. Nte ŋa ɲiŋ daliiloo le je, ŋa a fahamu wo le ɲaama, moo te n fahamundi noo la a la, moo te n bondi la jee, nte be loo la jaŋ ne. I ɲanta wo le ke la, niŋ i mu lonnaa le ti. Aniŋ Imam bin Baz, ate le mu Makka bankoo bee la lonnaa keebaa ti bii, number one. Niŋ a ye a buloo cikandi, moo buka a jindi. Biriŋ tubaaboolu taata santo, i ko i ye futa le. A ye soosooroo ke fo a ye kitaaboo safee a la. Lonnaalu kafuta a kaŋ, i kafuta a kaŋ, i ye a yitandi a la, i ye a yitandi a la. Alkuraanoo kono, niŋ a ye a karaŋ, a ye a taŋ. A sonta ko, a si ke noo niŋ ɲiŋ daliiloolu niŋ ɲiŋ daliiloolu sabatita i tobenta. A si ke noo. Bari fo, a ye semboo soto ka a je ko, wolu daliiloolu tobenta le baŋ fo i maŋ tobeŋ, a maŋ wo barakoo soto. Woto a ɲanta soŋ na le, a ye loo teema, a si ke noo. A muruta ka kitaaboo safee ka a fo ko, ali ye n na kitaabu foloo miŋ je, n mistake ta le. M bee si muru ɲiŋ kuma labaŋo to, wo le mu sawaaboo ti. Muŋ ne ye a tinna Gambiya lonnaalu buka wo ke? Niŋ a maŋ ke fantoo waroo ti, aniŋ fantoo jewo ti, aniŋ ka i faŋ kalamuta, i buka i kafu ɲoo kalamuta. Ntelu be lafi la, niŋ a tara ko lonnaalu dammaa korita ka wo ɲoŋ kafoo soto, woto mansakundaa si wo kafoo soto niŋ ntolu ye semboo la. Walla a faŋo si n kili a la ofisoo to. Kununkoo ŋa a moyi ite ko teŋ. Kununkoo baa ŋa a moyi kaari ko teŋ. A si muru ka taa moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii i la le. A ye mune dii i la? A ye londoo dii i la, a ye fiqha dii i la, a ye miira kendoo dii i la, aniŋ moolu si ɲoo musaawarayaa. Niŋ i mu karannaa ti i ye dulaa je, i ye a fahamu ɲaameŋ, kaari maŋ a fahamu wo ɲaama, ali kata ɲoo ma, ali ye a. Doolu be diyaamu kaŋ ŋa i kili le. Nte kundiŋo niŋ moo koteŋ, niŋ moo koteŋ, a la siidiya ɲoolu bi jee. Ŋa i kili, i siita. Ko, ŋa miŋ moyi rajoo to, i ko ite le ye a fo, a maŋ saha. A ko hani, nte ko n dammaa la niyo maŋ a fo misilimee ye a la fo. N ka woto muru rajoo to, i ye a fo i ye ko, ali ye miŋ fo, nte maŋ wo fo, n ko nte dammaa la jeeroo mu ɲiŋ ne ti. N maŋ a fo misilimee ye a la jeeroo. A ko a te wo ke la. Wo le mu tooɲaa ti baŋ? N ko ali ye ɲoo musaawarayaa. Feŋ wo feŋ niŋ a ye ali jaakali doroŋ, diinoo la karoo la doroŋ, ali si ɲoo ɲininkaa hakilimaayaa la, ali si ɲoo neenaa kuwo kono, fo ali bee ye a fahamu. Ala le ye m bee yaamari wo la. A la Kuraanoo kono waatoo meŋ a ye daaliroo ke, a ko, وإذ جاءهم أمر من الأمن. Kiilaa la mantoolu niŋ kuwo naata i kaŋ, miŋ mu i la laamaneyaa kuwo ti. أو الخوف, walla masilaŋo kuwo le mu. أذاعوا به. I ka miŋ ke doroŋ, i ka wuli le i ye a janjaŋ ɲoo fee, i ye a taa, i ye a janjaŋ, i ye a janjaŋ. Bari, ولو ردوه إلى الرسول. Niŋ a tara i be muruu la wo kuwo ka a murundi kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Niŋ kiilaa ti jee, إلى أولي الأمر منهم. I ye a murundi i la lonnaa kendoolu kaŋ, لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Moolu le be a loŋ na, minnu ye a loŋ ko wolu si wo kalamutaroolu bondi noo kitaaboo kono, i si a bondi noo sunnoo kono, i si a je ko i fanaŋ ye wo loŋo soto jee. A ko atolu kiilaa la mantoolu, ولولا فضل الله عليكم, niŋ Ala la hiinanteyaa nteŋ, aniŋ a la fesimanteyaa miŋ a ye a jindi ali kaŋ, ورحمته, aniŋ a la barafaa, لاتبعتم الشيطان, ali be bula la Seytaane dammaa le nooma, ali muumee bee, إلا قليلا, fo moo dantaŋ doroŋ ali kono, minnu ye a loŋ ko i ka soŋ tooɲaa la, i ka bula a nooma. اللهم ثبتنا على الإيمان والعمل الصالح، وأحينا حياة طيبة، وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا في كل شر. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين، وأصلح لنا في شؤوننا كلها، لا إله إلا أنت. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.